Mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan, malem ateta, erkiteken Dibata tetap ngarak-ngarak perdalanen geluhta, rikut ras kerina isi jabunta, seh maka kita kerina lit i bas sehat-sehat ras mejuah-juah. Icukupi Dibata keperlun geluhta suari ras berngi. Tek kita maka Dibata tetap pekena-kena geluhta. Lanai aru ateta nandangi geluhta si pepagi. I bas wari si penemken Pekan Kebaktin Keluarganta, si jadi temanta e me, Jabu si Erbudaya. Arah tema enda kita ibabai gelah isi jabunta nggeluh jadi jabu si erkiniteken man Tuhan, ndalanken budaya kegeluhen si dem, si dame ras sangkep geluhta. Janah i bas tiap kerja-kerjanta sigejapken Dibata erdahin ngkuhi kerjata e. Alu bage, teridah i bas kita ndalanken erbage-bage kegiaten budayanta. Kita naksiken nilai-nilai kekristenenta, janah gelar Tuhan Yesus pe terpuji. Guna mendai kebaktinta enda, mari ras kita ertoto, ertoto kita. O Bapa kami, si ringan bas Kinirajan Surga, bujur isehken kami man baNdu, Tuhan. Igejapken kami lias ras perkuah ateNdu i bas pekan keluarga si peenemken enda. Tambah-tambah keriahen ras kemalemen ate kami, sebab kataNdu enggo ibegiken kami. Kentisik nari pe Bapa nate kami, lako mbegiken ras ngaloken kataNdu. Demindu kami salo Kesah Si BadiaNdu, sebab KesahNdu e me Bapa si ngajari kami. Kesah Si BadiaNdu e me si nuriken kerna sura-suraNdu, uga kami harus nggeluh. Pendeta kami pe si kentisik nari si nehken kataNdu. Enda pe demindu ia salo Kesah Si BadiaNdu, gelah tangkas ipesehna kerna kata pedah, bage pe sura-suraNdu guna kegeluhen kami. Terpujilah Kam, Tuhan, reh kami ertoto ngataken bujur ku Kam, kelangken AnakNdu Yesus Kristus, Tuhan kami. Amin. Mari sipuji Tuhan, alu rende kita Kitab Ende-enden 205 ayat 1 ras si peduaken. Amin, o Tuhan, sikap kami kerina ersembah man baNdu jenda. Usurlah min Tuhan, bahan sikap kerina, ukur kami pe badia. O Bapa, bere gelah daten pasu-pasu kami kerina enda. Tuhan Dibatanta lit bas rumah enda, nembah kita kerina baNa. Alu kehamaten mungkuklah man baNa, kula tendi pe kerina. Aloken kataNa ras pasu-pasuNa, usekenNa banta. Mari dage sibenaken kebaktin pekan keluarga i bas wari si peenemken enda. Kebaktin Pekan Keluarga wari si peenemken enda ibenaken i bas gelar Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus ras Kesah Si Badia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa ras i bas Tuhan Jesus Kristus nari, i bas kerembaken Kesah Si Badia ras kam kerina gelah. Amin. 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 Asangken kerina teman-temanku kalak Jahudi si sebekbek ras aku, lebihen aku i bas ndalanken agama Jahudi. Tutusen ateku nandangi adat istiadat si isuratken nininta asangken ia kerina. Mari dage sipuji Dibata erpalasken Galatia bindu 1 ayat 14 enda, rende kita 248. Bas perjabun. Perdalinen galuh malem kal atendu, rembak ras Dibata la kam kemalu. Si ajar-ajaren radu ras si keleng-kelengen, si sampat-sampaten sada ukur maba kegeluhen. Tengah-tengah jabu Tuhan Jesus jadi persukuten, gelah min pepagi perjabunndu banci man usihen. Bengket kita ku bas responsoria, orat jabu si erbudaya. Malem kal ateta perbahan Tuhanta Jesus makeken budaya manusia, jadi inganna ncidahken kuasa ras keleng atena man banta. Bujur Tuhan, ergakenndu budaya kami jadi inganndu ncidahken kuasa ras keleng atendu si mbelin man kami. Jesus ngajari kita gelah i bas kita ndalanken erbage-bage dampar budayanta, teridah min tetap nilai-nilai kinitekenta man Tuhan Jesus. Bujur, o Tuhan Dibata kami, tuhu kal sura-surandu e, sebab arah teridah kiniteken kami man bandu tupung kami ngaloken kegiaten budaya kami. Reh teremna me kalak muji Kam i bas kegeluhenna. O Tuhan, ajarindu kal kami ras isi jabu kami, gelah kami nggeluh bagi si ngena atendu i bas ndalanken adat istiadat kami. Terpujilah Kam, o Tuhan Jesus. Amin. Kekelengen ni Tuhan, erpalasken kata enda, mari dage tole sipuji Dibata, arah ende-endenta 424. alu ende-enden si meriah, suari ras berngi kawali kami min, segelah la celus bas percuban. Sangap kalak si ernalem bandu e, la tentu ras kesenangen pe. Sangap kalak si ernalem bandu e, la tentu ras kesenangen pe. Dibata sajalah tetap si man pujin, endesken laklunta man bana min. Tetap Ia si mperdiateken kita min, kelengna man banta la erkerin. Sangap kap kalak si ernalem bandu e, la tentu ras kesenangen pe. Sangap kap kalak si ernalem bandu e, la tentu ras kesangapen pe. Mari sioge Kata Dibata, bagin si pemena erpalasken Kitap Kejadin, bindu 29, iogeken kami menaken kari ayat 6 seh kari ku ayat 30. Bagenda Kata Dibata si seh man banta, erpalasken Kitap Kejadin bindu 29, ayat 6 seh ku ayat 30. Ma sehat-sehat nge ia? Nina nungkun. Sehat, nina kalak enda jabapsa. Ah, ah kap anakna Rahel reh ku jenda nggera asuh-asuhen bapana. Nina Jakup, "Adi langa bo ben, janah langa bo pekarangken, engkai maka ia la ibere minemna lebe asuh-asuhenndu, kenca bage igera ka mulihken ku mbalmbal?" Nina kalak enda njabapsa, "La banci bage adi langa pulung kerina asuh-asuhen e i jenda, kenca e kari maka banci igulingken batu e jenari asuh-asuhen e enggo banci ibere minem kami." Sanga ngerana denga Jakup ras permakan e, seh Rahel i je ras asuh-asuhen bapana. Kenca idah Jakup si Rahel ras biri-biri mamana Laban, lawes Jakup ku sumur e, igulingkenna batu, ibere minemna biri-biri ndai. Kenca bage iemana Rahel, janah tangis peberen riahna ukurna. Iturikenna man Rahel, "Aku kap anak Ribka turang bapandu." E maka kiam Rahel ngatakenca man bapana. Kenca ibegi Laban kerna beberena Jakup, kiam ia njumpaisa, idakepina, iemaina, jenari ibabana ku rumah. Ituriken Jakup kerina kai si enggo jadi. Kenca si e nina Laban, "Payo kam tuhu-tuhu nge sada dareh ras aku." Tading me Jakup i je sada bulan dekahna. Nina Laban man Jakup, "Situhuna la patut kam erdahin nampati aku adi la kam ndat kai pe, amin gia kam keluargangku. E maka kai atendu upahndu?" Lit dua kalak anak Laban diberu, sintua Lea gelarna, singuda Rahel. Mata Lea tuhu mejile, tapi potongen badan Rahel seh kal jilena. Jakup ngena atena Rahel, E maka nina man mamana, "Nggit aku 7 tahun erdahin ras kam, gelah iberendu aku erjabu ras anakndu si nguda Rahel." Nina Laban jabapsa, "Ulin kuakap kam merekenca man bandu asangken man ise pe. E maka jenda me kita ras." E maka erdahin me Jakup 7 tahun dekahna lako ndatken Rahel, tapi bagi piga-piga wari ngenca akapna si 7 tahun e, perban ngenana atena ngenen Rahel. Kenca seh paksana nina Jakup man mamana Laban, "Enggo seh 7 tahun, erjabu me kami ras anakndu." Erkiteken si e ikataken Laban me kerina si man katanken ku kerja erdemu bayu anakna. Tapi bas berngi e labo Rahel si ibereken Laban man Jakup, tapi Lea. E maka ras ia medem bagi arusna kalak erjabu. Ibereken Laban budakna si diberu e me Silpa jadi budak Lea. Pepagina maka enggo ieteh Jakup maka Lea nge kepeken si empoina e. E maka idahina Laban nina, "Uga perbahanenndu e man bangku? Aku erdahin gelah Rahel bangku. Engkai maka itipundu aku?" Nina Laban jabapsa, "Rikutken adat si i jenda, la banci anak si nguda leben erjabu asang kakana." Timai seminggu nari dekahna seh enggo dung adat kerja enda, kenca bage banci kubereken man bandu Rahel, adi nggit kam erdahin 7 tahun nari ras aku. Jakup setuju, janah kenca enggo lepas kerja erdemu bayu e, iberekenna ka anakna Rahel man Jakup jadi ndeharana. Ibereken Laban budakna si diberu Bilha jadi budak Rahel, anakna. Dagina erjabu Jakup ras Rahel, janah ngenan atena man Rahel asang Lea. 7 tahun nari ka ia erdahin ras Laban. Seh jenda pengogen Kata Dibata bagin si pemena, ketuahen kalak si megiken Kata Dibata, dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Kekelengen i Tuhanta Yesus Kristus, mari bengket kita ku bas renungen, ope denga si aloken Kata Dibata si jadi perenungen man banta i bas kebaktin Pekan Keluarga i bas wari si penemken enda, radu ras kita kerina ertoto, ertoto kita. Isembah dingen ipuji kami Kam, Bapa kami si ringan bas Kinirajan Surga. Dibata si njadiken kegeluhen kami alu erbage-bage suku latar belakang kegeluhen si lit i bas kami. Tek kami, i bas kami enggo itamakenndu i tengah-tengah kegeluhen doni enda. Selaku kami kalak Karo, anak-anak Dibata, si kin ndube sura-surandu gelah kami pe jadi berkat pasu-pasu i tengah-tengah kegeluhen doni ingan kami tading. Bapa kami si ni Surga, i bas wari si penemken enda, tole kami erlajar kerna isi Pustaka Si Badia. E maka pindo kami KesahNdu Si Badia si ngajari kami. Ipindo kami KesahNdu Si Badia si mereken roh hikmat kebijaksanan, gelah alu bage ngasup kami ngantusi sura-suraNdu, jenari ngasup kami makekenca bas geluh kami si tep-tep warina. Ngerana dage Kam man kami kerina Tuhan, i bas gelar Yesus kami reh ngataken bujur man baNdu. Amin. Kekelengen i Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si jadi renungen man banta ibuat erpalasken Injil Johanes, Johanes bindu 2, iogeken kami menaken kari ayat 1 seh kari ku bas ayat 12. Bagenda kata Dibata si seh man banta erpalasken Johanes bindu 2, menaken ayat 1 seh ku ayat 12. Dua wari kenca si e lit kerja erdemu bayu i kuta Kana i daerah Galilea. Nande Jesus ikut i bas kerja e. Jesus pe ras ajar-ajarNa iundang ku kerja e. Asum enggo keri lau anggur, nina nande Jesus man Jesus, "Enggo keri lau anggur kalak si erkerja enda." Ngaloi Jesus, "O nande, labo man aturenkenndu kai si man bahanenKu. PaksangKu langa seh." Tapi nina nande Jesus man serayan e, "Ikutken kai si ikatakenna." I je lit isikapken enem tambe guna keperlun erburih rikutken adat Jahudi. Isi tep-tep tambe lit kira-kira 100 liter. Nina Jesus man serayan e, "Isi tambe alu lau seh dem." E maka idemi kalak ndai tambe e, jenari nina Jesus man kalak e, "Genduari jaruk lau e sitik, jenari baba man sukut i bas kerja enda." E maka ibaba kalak ndai lau e man sukut kerja e. Jenari inanamina lau si enggo salih jadi anggur e. La ietehna i ja nari rehna. Tapi serayan si njujur si njaruksa metehsa. E maka idilo sukut e si empo jenari nina man bana, "Biasana anggur si mehulina nge lebe ielaken kalak, janah kenca puas temu e minem, ielaken anggur si biasa. Tapi kam seh asa genduari, lit i bas kam anggur si mehulina." Enda me tanda sengget si pemena ibahan Jesus i kuta Kana, i daerah Galilea. IcidahkenNa kuasaNa si mbelin e, maka ajar-ajarNa tek man baNa. Kenca bage, lawes Jesus ras nandeNa, sembuyak-sembuyakNa, bage pe ajar-ajarNa ku Kapernaum, janah i je me Ia kerina ringan piga-piga wari dekahna. Seh jenda me pengogen Kata Dibata si jadi renungen man banta i bas Pekan Kebaktin Keluarga wari si peenemken enda. Mejuah-juah man banta kerina si kelengi Tuhanta Yesus Kristus, i bas situasi ras kecibalta, tetap denga kita ngasup ngataken bujur man Dibata, i bas kita ngelakoken Pekan Kebaktin Keluarga tahun 2020 enda i bas wari si peenemken. Kekelengen ni Tuhan, nggeluh manusia bas doni enda, kepeken labo banci ilepas pisahken arah kebudayaan masing-masing. E maka situhuna kita sebagai bangsa negara Indonesia sangat bersyukur man Tuhan, erkiteken erbage-bage curak, latar belakang, budaya, adat istiadat si lit i tengah-tengah kegeluhen i bas kita berbangsa ras bernegara. Kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, kai kin situhuna budaya? Budaya e, e me cara nggeluh, cara hidup si berkembang yang dimiliki oleh manusia, jenari iwarisken secara turun-temurun ku generasina. Adi ercakap kita kerna kegeluhenta selaku kalak Karo, i je pe situhuna lit nilai-nilai kebudayaan si sangat berharga i bas kegeluhenta. Nande bapa turang ras senina si kelengi Tuhanta Yesus Kristus. Adi ercakap kita kerna kegeluhen kalak Karo filosofi kegeluhenta si enggo iturun-temurunken nini-nininta nari, uga kita ersangkep nggeluh. Sangkep nggeluh kalak Karo kalimbubu senina ras anak beru. Tataren kegeluhenta uga kita erkalimbubu, ersenina ras anak beru, e situhuna enggo itetapken. Irakut, alu rakut si telu enda, sikap ras perbahanen si harus idalanken, e me mehamat erkalimbubu, medes mesayang ersenina, ras metami eranak beru. Nande bapa turang ras senina si kelengi Tuhanta Yesus Kristus. Adi siperdiateken bahan temanta sekalenda, jabu si erbudaya. Erpalasken tataren nilai kegeluhen kalak Karo ndai, uga ia harus mehamat erkalimbubu. Ertina mehamat ngergaken ajaren ntah pe nasehat pedah kalimbubu. Enda situhuna teridah arah nggit ncidahken ketutusen erdahin bujur, nggit berkorban waktu, gegeh ras pang kawali ras mpertahanken gelar nama baik kalimbubu tengah-tengah jelma si nterem. Sebab adi paham kalak Karo kalimbubu e me Dibata nidah. Dibata niidah, e me paham i tengah-tengah kegeluhen kalak Karo kerna kalimbubu. Kekelengen ni Tuhan. Adi siperdiateken maka bas nilai kegeluhenta selaku kalak Karo Dibata idah kalimbubu ndai, esensina sebagai pihak pemberi kehidupan. Ertina maka kalimbubu e ianggap sebagai pemberi kegeluhen, e maka ia itempatken sebagai kalimbubu. Kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus, e maka lit kang kari waktuna gancihen kita sebagai kalimbubu i tengah-tengah perdalinen kegeluhenta selaku kalak Karo. Bagin si peduaken medes ersenina. Medes ersenina nggit mperdiateken seninana. Nggit meneken sipat egoisna. La meganjang ukurna. Labo ia pejago-jagoken bana. La nggit ngerana metartar bage pe la mpekitik seninana arah kata ras perbahanenna. Kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus. Em situhuna ertina medes ersenina i tengah-tengah kegeluhenta selaku kalak Karo. Adi siertiken, maka situhuna pihak senina e me si membereken dirina sebagai sahabat, si membereken dirinya sebagai saudara, si mereken dirina sebagai penopang guna nutupi kekurangen saudarana. Kekelengen ni Tuhan Yesus Kristus, alu bage, maka i bas tengah-tengah kegeluhen budaya kalak Karo, peranen sebagai senina, sebagai sembuyak, gelah tuhu-tuhu banci menopang kegeluhen, menutupi kekurangen. Peranen sebagai anak beru. E maka reh nina kalak Karo kerna anak beru. I tengah-tengah kegeluhenna, adi siperdiateken peranan anak beru e, metami man anak beru. Anak beru, adi siperdiateken i tengah-tengah kegeluhenta selaku kalak Karo, e me situhuna kalak si membereken dirina menjadi hamba, kalak si membereken dirina sebagai pelayan i tengah-tengah kegeluhen. Waktuna, tenagana, pikirenna, kinilitenna, nggit ia ngkorbankenca guna menopang kehidupen kalimbubuna. E maka situhuna anak beru e labo teridah, sabap arah pudi nge ia. Uga gelah banci kalimbubuna e mehaga, uga gelah kalimbubuna e la juru. Em si man perjuangkenna, e maka ia sebagai pelayan. Pelayan si labo teridah, pelayan si labo menonjolken dirina, bermain di balik layar. Bage nge situhuna adi icakapken kerna anak beru. Kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, i bas wari enda erlajar nde kita erpalasken Kata Dibata Injil Johanes bindu 2 ayat 1 seh ku ayat 12. Kai je si ilakoken Yesus? Kai tindaken-tindaken si ilakoken Yesus, bage pe si ilakoken Maria i bas pesta lakon perjabun i kuta Kana? Kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus si ilakoken i tengah-tengah pesta i Kana ndai, si pemena lebe adi sidah maka Yesus ras nandena ikut muat bagin i bas kerja-kerja ndai. Jesus ras ajar-ajarNa iundang bas kerja e. Teridah maka kehadiren Maria ras kehadiren Yesus i tengah-tengah lakon ndai, uga gelah banci peradaten perjabun si idahina ndai erdalin alu mehuli, alu la njuruken, alu la kemalun. Kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus. Alu bage kepeken, maka i bas kerina kecibal nggeluh, susah ntah senang, sehat ntah sakit, meriah ukur ntah ceda ate, kerinana e perlu kehadiren Tuhan i tengah-tengah kegeluhen enda. Kehadiren Tuhan i tengah-tengah kegeluhen manusia i bas kerina latar belakang situasi ras sikap nggeluh, erbahanca maka kegeluhenta enda kegeluhen si la erkemalun. Kekelengen ni Tuhan, adi jujur pe kita ngatakenca, maka situhuna i bas kita ndalani kegeluhenta tengah-tengah doni enda, labo lit perdalinen geluhta enda, perdalinen kegeluhen si rancang kita berjalan dengan baik, tentram, aman, dame, labo lit e. I bas kita ndalani kegeluhenta ndai, erbage-bage nge enda si man bentasen, si man alanken. Si rancang kita e banci kang labo bagi ukurta. Adi si rancang kita enggo seh jilena, tapi pada kenyataanna banci labo bagi ukur. Tentu ope denga pesta i Kana enda ipersiapken, ilakoken, maka tuhu-tuhu enggo terjadi persiapan yang hebat, yang luar biasa. Labo lit pesta ilakoken bage saja rempet, lang. Adi siperdiateken kalak Karo, piga kali akapndu kita runggu, piga kali akapndu kita jumpa. Sibagiken ka nge enda tugas bagin sekalak-sekalak. Kai kerina fungsina gelah tuhu-tuhu pagi lakon e, acara e, peradaten e pagi erdalin alu mehuli. Alu em pengarapen. Kekelengen ni Tuhan. Biasa nge bas kinata kegeluhenta enda si rancang, apa yang kita rancang, apa yang kita pikirkan, apa yang kita kerjakan, tidak sesuai dengan apa yang kita harapkan. Hadirlah ban je Dibata. Sebab kehadiran Tuhan i tengah-tengah kegeluhen enda, e banci erbahanca latih siakap rukur. Kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus. Alu bage ndalani geluhta i tengah-tengah doni enda, amin gia jumpa perbeben, tetap siinget Dibata. Hadirkanlah Tuhan dalam kehidupan. Sebab kehadiranNa akan membawa damai dan sukacita. Kehadiran Tuhan mengubahkan segala sesuatunya. Begiken jenari dalanken kai si ikataken Dibata man banta. Sebab adi sidalanken, sibegiken pedah Tuhan e, sidalanken bas kegeluhenta e, tentu labo banci kita kemalun i bas ndalani kegeluhen enda. Nande bapa turang ras senina si kelengi Tuhanta Yesus Kristus. Alu bage, me enda min harusna si menjadi budaya i tengah-tengah kegeluhen jabunta. Tatanen kegeluhen kita selaku kalak Karo, corak-corak nilai-nilai budaya si lit i bas tengah-tengah kegeluhenta harusna semakin baik. Kehadiran gereja seharusnya membuat budaya itu menjadi lebih baik. I bas pendalankenta i tengah-tengah kegeluhen enda pe uga erkalimbubu, uga ersenina, uga eranak beru, harusna semakin baik. Me kin harusna peranan gereja. Janah kekelengen ni Tuhan, kegeluhen kebudayan ndai, nilai-nilai budaya selaku kita kalak Karo ndai, e pe harusna min teridah i tengah-tengah kegeluhen jabunta. Uga harusna agi ngerana man abangna. Uga harusna abang e ngerana man agina. Uga harusna ia ngerana ermama, ermami, erbibi, erbengkila, rimpal ras si debanna. Me siajari denga anakta kerna sede. E pe salah sada si jadi pergumulen man banta. Adi sungkun kalak kita, payo nge kita bangga dan cinta sebagai orang Karo, e pe perlu ka nge siukuri. Ntah lanai bo kita bangga jadi kalak Karo. Ntah lanai bo lit kecintanta nandangi budayanta. E maka, pernah kami jumpa anggota jemaatta ras anak-anakna. Adi anak-anakna ndai, anak-anakta ndai, lanai bo tehna cakap Karo bagelah. Tapi adi bahasa suku inganna tading, jago ia. Nunggu kak lit pergantian e. Bahasa Karo sendiri lo tehse. Tapi bahasa suku asli inganna tading ndai, iye, cemet banna megetondu. Si jadi perenungen, harusna kebudayan e menjadi lebih baik ketika kekristenan itu ada. Yesus Kristus. I bas kita ndalani kegeluhenta. Mari dage, sebab kalak si enggo megiken ras ndalanken pedah Dibata ndai, ngasup ia ncidahken dirina i bas kiniulin kegeluhen enda. Sibudayaken dage i tengah-tengah kegeluhen jabunta kerina, budaya mau melayani. Budaya nggit ngelai. Labo sipake bas tengah-tengah kegeluhenta budaya untuk dilayani, bukan. Tapi sipake tengah-tengah kegeluhen jabu, jabu si nggit ngelai. Em de si teridah arah renungen Johanes bindu 2. Jesus si nggit ngelai. Jesus si nggit ngelai. E maka i tengah-tengah kegeluhen jabunta pe, baik sebagai bapa, baik sebagai nande, baik sebagai anak-anak, mau untuk melayani. Melayani dalam konteks yang sangat besar. Menaken bas jabu. Kekelengen ni Tuhan. Jabu si erbudaya, e me jabu si maba kejuah-juahen, jabu si maba kemalemen ate, ku tengah-tengah kegeluhen doni enda, ku tengah-tengah kegeluhen i ja pe kita ringan. Sebab kehadirenta, kehadiren keluarganta, kehadiren jabunta, maba kemalemen ate man kalak si deban. Ya, langa bo terlambat. Sebab lit ka istilah nina, lebih baik terlambat daripada tidak sama sekali. E maka mari dage kerina kekelengen ni Tuhan, menaken i tengah-tengah kegeluhen jabunta e, i jem sitanamken, sisuanken nilai-nilai budaya yang baik. Mari dage sitanamken, sisuanken, si paling utama rikutken renungenta Injil Johanes enda, bahwa kehadiran Tuhan di tengah-tengah kehidupan keluarga akan membawa damai sejahtera. Mari dage sitanamken ras sisuanken tengah-tengah kegeluhen jabunta, bahwa dalam segala sesuatu, dalam segala hal, dalam segala situasi hidup, hadirkanlah Tuhan, karena kehadiran Tuhan akan mengubah segala sesuatunya menjadi lebih baik. Mari dage sibudayaken tengah-tengah kegeluhenta, i tengah-tengah jabunta. Gua kita harus bersekutu dengan baik, mendengarkan Tuhan dan melakukan perintah-Nya. Mari dage i tengah-tengah kegeluhen jabunta, sibudayakenlah nilai-nilai mau melayani. Nande bapa turang ras senina si kelengi Tuhan Yesus Kristus. Alu bage dage, maka selaku kita kalak Karo, budaya itu akan menjadi lebih baik ketika diterangi dengan firman Tuhan. Uga kita ndalankenca, uga ngelakokenca alu payo, alu mehuli, harusna reh sikapna, reh hulina, reh jilena pendalankenta, uga ersenina, uga erkalimbubu, uga eranak beru. Enda me kata Dibata si jadi perenungen man banta bas kesempaten enda. Mari dage, i bas kerina dampar kegeluhen, sebab adi ercakap kita kerna budaya adalah totalitas hidup manusia dari semua aspek. Baik i bas perukuren, baik i bas berpolitik, baik i bas bangunen, seni, peruis ras si debanna, kerina tatanen kehidupen tidak terlepas i bas nilai-nilai budaya si lit i tengah-tengah kegeluhenta selaku kalak Karo. Terpujilah Tuhan, jadiken dage jabunta jadi pusat pendidiken budaya i tengah-tengah kegeluhen doni enda. Mari ras kita kerina ertoto. Bapa kami si ni Surga, sehken kami bujur, kataNdu si ialoken kami, si tole ngingetken kami maka Tuhan kami, Yesus Kristus, tuhu-tuhu maba perubahan sikap nggeluh, maba perubahan kegeluhen manusia, sebab kehadiren Tuhan kami si erbahanca maka geluh kami la njuruken. Bagem Tuhan, kami pe bas kerina tatanen kegeluhen kami, tek kami, Kam si masu-masu, begiken kami kataNdu, jenari nggit kami ngelakokenca. Sebab i bas kami megiken ras ngaloken, ndalanken kataNdu, si erbahanca malem ate nggeluh. I bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. Kekelengen ni Tuhan, mari dage siakuken kinitekenta, raduken kalak Kristen i bas ingan ras paksa bas doni enda, ninta dage ras-ras, aku tek man Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni, aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh durus nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, sanga nanami kiniseran sangana pemerentahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, nusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundul arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate, aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Ersikap kita si endesken persembahen pengataken bujurta man Tuhan. Kata Dibata erpalasken Masmur 50 ayat 23 nina, "Kalak si mpersembahken pengataken bujur, ia nge si pehaga kap Aku, janah man kalak si perdalinna la erpandangen, Kucidahken kesangapen ni Dibata." I bas kita ngendesken persembahenta sipuji Tuhan, 385 ende-endenta. Siendeken kari ayat 1 saja. Babalah persembahen si merimna ku adep-adepen Dibatanta. Babalah korban pujin si mehaga ku altar si badia. Gelah tetap rena pasu-pasuna man kerina manusia. Gelah tetap rena pasu-pasuna, terpuji gelar Tuhan. Mari ras kita ertoto i bas pertoton sapatta, ertoto kita. Isehken kami bujur man baNdu, o Dibata. ItepaNdu kami ndube selaku kalak Karo nggeluh i tengah-tengah doni enda. Isehken kami bujur man Tuhan. I bas kerina nilai-nilai kebudayaan si seturut ras kehendakNdu. Ngasup min kami guna mengembangkenca. Ngasup min kami guna ndalankenca, makekenca bas geluh kami bagi si ngena ateNdu. Sebab seharusna kehadiren gereja si erbahanca maka uga ersenina, uga erkalimbubu, uga eranak beru menjadi lebih baik asa si enggo idalani kami. Uga si tuhuna i tengah-tengah kegeluhen jabu kami pe, i bas adat istiadat kebudayan kami, harus ibarengi alu kiniteken pengarapen nandangi Kam. Alu bage maka kerina banci sikap dingen mehuli jadina. Ertoto kami man Tuhan. Pasu-pasu Kam dage kerina kegeluhen ngawan ni perpulungenNdu GBKP, gelah tuhu-tuhu ia kerina erkiniteken dingen erpengarapen ku Kam. Jenari tetap ngasup ia engkelengi budaya selaku kami kalak Karo. Jenari meherga akapna ia selaku kalak Karo. E maka sempatilah Tuhan, gelah kerina ngawan perpulungenNdu tuhu-tuhu reh ngasupna si tatangen, si ergan, si kelengen selaku kami kerina anak-anak Tuhan. Ertoto kami man baNdu pe. Pasu-pasu i bas kerina situasi kecibal kegeluhen kami paksa enda. Amin gia erbage-bage tantangen perbeben si harus ibentasi ras inanami, tek kami kuasa Tuhan, si memampuken kami kerina guna ngalaken ras ndalani perbeben e. Jenari tetap kami erpengarapen man Tuhan, si mehulina bas geluh kami berekenNdu, si erbahanca ate kami malem ndalani geluh enda. E maka pasu-pasu dage, gelah tuhu-tuhu malem ate kami kerina ndalani kegeluhen enda. Itotoken kami kerina ngawan perpulungen Tuhan si lit bas sakit pinakit. Kam si pepalemken kerina sakit pinakitna. Tuhan menyembuhkan. Tek kami Tuhan, Kam si mereken ukur si erlayas man kerina anakNdu si sangana latih akapna rukur. Sampati ia kerina i bas ngalaken kiniseran-kiniseran perbeben kegeluhen enda. Ertoto kami man baNdu. Kam dage si masu-masu kerinana anak-anakNdu, kemahenNdu, pendeta, calon pendeta, tenaga detaser, pertua ras diaken, bage pe unit-unit pelayanen si lit i tengah-tengah pelayanen gerejaNdu. Kerinana ipasu-pasu ras iberkati Tuhan. Gelah malem atena i bas ndahiken dahin si enggo iampeken Kam. Enda me pengarapen kami, Tuhan. Endesken kami pe persembahen kami si enggo pepulung kami. Tek kami arah persembahen enda pe Dibata ipermuliaken. Tek kami berkat-berkat Tuhan si luar biasa tetap maler ku bas geluh kami kerina, si erbahanca ate kami malem ndalani kegeluhen. Terpuji dage Tuhan, enda kami Tuhan, aloken persembahen ras pertoton kami, i bas gelar Yesus kami ertoto. Amin. Sibengketi dage ku bas responsoria tekad jabu si erbudaya. Terpujilah Tuhan si enggo mereken kebudayan man banta kerina. E maka sipake budayanta jadi perkakasta guna muji Tuhan. Mulai wari enda reh tutus ateku ersembah man baNdu Tuhan, gelah reh ngasupna aku mpehaga Tuhan arah adat istiadat kami. Mari sipuji Tuhan alu make cakapta bage pe alat musik si lit bas kita. Kupuji me Kam, o Tuhan si Badia, alu make cakap Karo ras alat musik si lit bas kami. Sabap ngena ateNdu ende-enden pujin kami, aminna pe ibelasken kami alu cakap kami jine. Senina ras turang, tenahkenlah rusur Jesus reh ku bas kerja-kerjanta, sebab e kap si ngena ateNa. Meriah kal ukur kami, nehken Kam, o Tuhan Jesus, gelah Kam reh ku kerja-kerja kami. Sebab tek kal kami kerehenNdu e, erbahanca erlayas ras mehuli me sikerajangen kami. Dibata nuruh kita gelah mpeteguhi hubungen perkade-kadenta ras sangkep nggeluhta kerina. Ue Tuhan, nggit kami ngalokenca. Mulai sendah sialem-alemen salah kami ras siajar-ajaren kami i bas sangkep nggeluh kami, sebab e me sura-suraNdu Tuhan. Arah kami ersada kerina, I je me maka ipuji kami gelarNdu si mbelin e. Amin. Sipuji Tuhan 255. Talenta si nibereken Dibatanta jadi min erlipat ganda, tutus ateta ndahiken dahinna, amin pe mberat, tapina ermulia. Kalak si malang nandangi Tuhan, la kap nggit nimbak, labo nggit nogat. Maka dahikenlah alu tutus, ola lakoken alu mekaru. Ersadalah min arihta kerina, make kata ras pedahna, gelar ni Tuhan lah tetap mulia, i je me teridah i bas lagu langkahta. Kalak si malang nandangi Tuhan, la kap nggit nimbak, labo nggit nogat. Maka dahikenlah alu tutus, ola lakoken alu mekaru. Ertoto kita bagi ajari Tuhan Jesus ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda, alemi salah kami, bagi nalemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami babai Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami duru si ilat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Mulihlah alu dame ras mejuah-juah, alokenlah pasu-pasu i duru Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. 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 Juah-juah man banta, kebaktinta enggo dung.